Юбилейон стыр акци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Ӕфсӕддон сгарӕн службӕйы 100 азы юбилей сбӕрӕг кодтой дунейы бӕрзонддӕр къӕдзӕхтӕм схизгӕйӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар, Мӕскуы, Сочи ӕмӕ Краснодарӕй альпинисттӕ Уӕлахизы тырыса ныффидар кодтой дунейы бӕрзонддӕр къӕдзӕхтыл. Фыццаджыдӕр 32 февралы Сырх Ӕфсады 100 азы юбилейы бон Цӕгат Ирыстоны къӕдзӕхты сӕрӕй акастысты. Уый фӕстӕ та бахӕццӕ сты Европӕйы ӕмӕ Кавказы бӕрзонддӕр бынӕттӕм Эльбрус ӕмӕ Хъазыбегмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы бафтыд 30 хаттӕй фылдӕр.